Салом, дуслар, шпу видеомыз орғалей түшті асыр болса нима болады? Мусулмонлар түштабыры бу хақыда нималарны язып қалдырген. Түштаги асырлык қайғу ыстыроптыр. Асырларны көріше са юқары мартаба, хұрмат этибордан дарак. Бұрар қомондан, яки давлет арбобның асыр болганны көріш моди манфаддыр. Қысқа муддатли асырлык ғам, зиондыр. Асырлыктан құтылышның табыры са аксынчы болады. Асырны құтқарыш бұрар күшеге яқшылық қылыштыр.